amigos, bienvenidos a mi canal. Y bueno, hoy les voy a enseñar los efectos que uso en mis videos de sonido, que se las dejo en la descripción para que la descarguen y la ocupen. Bueno, este video es especialmente para un amigo que se llama Rodrigo, que si lo estás viendo, amigo, un saludo, que me dijo que quería estos efectos. Y nada más que decir, aquí en la descripción te dejo esto, y también si está viendo otros estos, se lo dejo. Bueno, vamos a y en la descripción les dejo esta carpeta que se llama efectos de sonido algo. Esta es la que estoy marcando, es esta. Y bueno, entra en la carpeta y van a estar estas cosas. Incluye el set violín, el del sonido triste, el de niños, el de celebrando, like voz, todos estos. Y bueno, así el de sonido de peo. Verán a ver si se puede escuchar. Vamos a esperar. Verán. Ese es uno. El que usa Fernanfloo. Y el otro es este. Es que mira, son dos. Este es uno, pero o sea, son diferentes uno. Ese es otro. Se oye diferente. ¿Verán? Se oye diferente. Y bueno, incluye muchas cosas más. Y en la descripción se los dejo para que lo ocupen. Nada más que decir, si les ha gustado pueden dejar su like, se pueden suscribir a mi canal. Y nada más que decir. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.